E whiwhia lawa whawhelo e atu lau mai mo whaafonga I lunga lea la atal TV TALA'LASI ma le teo tala awe le tai au le nei o le asolua. Alo mai ea tātou tala mai Samoa nei a wafo I le so. E momo ate tātou tala na matua talo sanga ina le ali o lau ititi tua lima se fisosoani le whaamasinonga I le tūlanga le olo o iei nei la tau to ono o lo lo kaina I se potupongi sa il whalipuipui tafa ingata ma ia whaapea mai ai le aso ana nafi e le mawhaiona ia tali isi mo lianga ia u whaasangatu ia te ia pe a whai ele se fisosoani le whaamasinonga ilo la tau whaafitauli o lo ofeanga I nei mai la tau tafa ingata. Sa su esu ena li whaamasino sili le fionga pātu tia wa asu e whalifatu sa polu ma fua anga le te o tualima ma o I lea na matua I te talo mai eile li o tualima I le whaamasinonga mo se fesosoani. Na ia whaamatalaina, talo mai lea sa luas fultasi o te sema o le tausanga o mawai e o mai lea so e to ono I la tau o lokaina I te tono o se sela pongi sa e le aise vai, le aise mea ai ma e matua whaale e tonu lava le manongi. O le alala o lana talo sanga, ina ia mawhaia le whaamasinonga o na whaia se fuafuanga I tu ainga whaasalanga whaapea o lo whaia nei e le whalipuipui ta whaingata. Na tali maile li whaamasino sili, e le isa malo si anga o le whaamasinonga e aia ina I tūlanga o lo iei pūlenga o le whalipuipui, e te tau na talo sanga le li komisina o le whalipuipui pe a whai o tūlanga whaapea o lo iei. E ui ia saunoanga le li whaamasinosili peitai e le imali e ai lau I titi tualima e na ia toi talo sanga atu li whaamasino ma tā ua I whaapea o na leo o atu lava le li komisina o le whalipuipui e asia si atu le vaenga o lo lokai I la tou. O mōlianga fō umala ua whaasanga atu nei I a te ia e le tali I ai se ilonga ua whesoso ani atu le whaamasinonga ia I la tou. Na toi whaamanino le li whaamasinosili le tāwhatolu o le malo, le pale mene, ma le whaamasinonga, ma e le whea ia a I vaenga ia. Pau le whautuanga le whaamasinonga, o le whaaulu leo sanatangi I leo leo, I le mata upu lea wa ia whaalia, ma e aola ona sila sila I le whaamasinonga, ma tā pā e se tali mai le pūlenga o le whalipuipui tā whaingata. Ai a whai e tū mau pealo na tali te te e mōlianga, ua whaasanga atu nei I a te ia, o le a whaamawina le whaamasinonga lo na te te ma o le awala awina lea mata upu I le aso sifulu lua ma le sifulu tolu o Iulai o le tausanga nei. O tua lima e pe o na sila fia o lo o mōlia I le tau mawhai whao o le oti, mwhao o manu atunga, mai ese fo I le mata upu mai ia mōlianga, leo lo o tula I ei nei I le whaamasinonga. Sa whautua ina fo I nisi o leo leo le whalpuipui, ina ia tautua nā le tūlanga e pe o na poloa ia I nei tua lima, ina ia whesosoani ane iai. Inisa tala, o loo whaia neisa so suenga leo leo I le maliu ai o se tina ma le whalemai le lua vai aso taluai. O le nei tina e wha apes whamatalanga, sa I le whalemai le whalewhai lele, ma whana wai o ia. Na te ale I tua malana pepe ina uaola, pe tai o le lua o aso talua na te ai tua ilona ainga, na toe au mai ai le whalemai, o na waia whaalongoina le maalosi le leo na tino, ma maliu ai loa I le whalemai. Na whaelo mai ele suiso upo mitanga ruenga o leo leo, le fionga au apa au longo I tino Filipo, o lo whaia ne I eiso suenga leo leo le maliu o lea tina, po le alo na mafua anga. Mai lama mitanga ruenga o leo leo le aso sfuli mafoi o Februari, na longo I na ile mitanga ruenga o leo leo le whalemai matootua, e winga I se tamai titi tolu tau sanga le matua, wa uma le ola, o le neimata upe whaapea, o se whaamatalanga o tamai titi le neina maua I tonu o se taawale lo lātou a inga, ma o lo masalomia, na umalo na ola na wale lavale o ke sene I tonu o le taawale, o le taiminei o lo whaawa u fo isu isu e ngā leo leo, I lea mata upu. O lo maua ni whaataltanoanga whaasama noa, e tanga ia I leo no aveayo I lātou o lo whainganuenga whaavai taimi, I whaatoanga I New Zealand, ma tangata no fo maui lea atunuu. O le amata upu sa whatula I mai ele minsta o ala manuia maleipa I ala utafi fia se lafi Preschooler, a o iai se malanga ta amilo I Hawke's Bay, I le masina o mawai, e a sia tangata Samoa o whaingaruenga I whaatoanga I New Zealand. Sa tal no ai la whaasama noa, ma le minsta mo tangata Pasifika I New Zealand, o le minsta langolango fo I whaamasinonga, le susunga au pito sua William Sio. Whapea fo ele minsta o puipuinga,
O ala manuia ma mata upu tau ia te tau a tangata whaatau. O se minsta langolango le vaenga o whamlanga inga New Zealand, le se sunga Chris whaafoi. Na whaania lau tafi, o ia tala noanga whaasamsama noa, o ni tūlanga o lo mawhauwhauina ia tinu o e lua, ina ia mawhai ona tū mau tāpenanga o le sao tangata Samoa, o lo avea ma tangata whainganuenga whaavai taimi, i whaatoanga New Zealand. Na ia whaalia foi, e le ofisiling ia le tūlanga mana o mio tangata whainganuenga whaavai taimi, ai o lo tilo foi se isi tū, o le sei o le kuota lea o lo whaamatu mai lu tātou atunu i tau sangata i tasi, e leo mawhai lava ona whaatumu awanoa, e tasi le afe se lau, tangata, o lo tu ina mai, e lea atunu. Na manatu ai, pe ape a whaatumu atu awanoa o lo tutoe i la tau nei, o lo whaingaluenga whaavai taimi i lea atunu. O nisi foi o tuunga o le seile nei, e whainga tātele o na whaamalia ina e nisi sā tālu sanga atu, pe le o le awanoa tonu la lea mo i la tau nei ngā lulue whaavai taimi, pe a whai o lea e tanga i lea malo, o lo le lei mawhia i le ngaluenga i lātou nei mai lu tātou atunu. Ma a whai foi e fia le au whai whaatoanga i o fo mai ngaluenga tū mau mo o tātou tangata, le o lo whautua ina le ngalulue tū mau ai, le ala le mea o le atau o ai fua i lātou nei i le sei o le kota. O lo wha amoe moelmin stau ala manuia ma leipa, ta lo sia e au fia ai le amata upu, i tala noanga le li pale mi o Samoa, ma le tamaita i pale mi o New Zealand, pe a whailoa ia mati o le tausanga nei Samoa nei. Le olo wha asolo mai le malanga asiasia lea tamaitai, i atunu usama fatia, i lea whao ki ta. Matala muli olo avea nei le li pale mi o Samoa malaunga au tu, e te tala isa fontanga o lo tala no ai suinga o le tau le Pasifika, o lo whaia le whale mataanga o te papa. O lo au fiaitu i la epa inisi o tangata mawalulunga, mai eito mai ma ngawaa ese. O i la tauia o lo whaisao atu i mata upo lea fontanga, e peo na tāli mano ai le University of Victoria i Wellingtoni, whapea i le whala potipotonga o le SPREP i Samoa nei. O le fontanga le li tausanga luafes fulma leonu, sa tala no ai le umi ma le onga o afianga o le tau tangata Pasifika, sa whaafafonga fo i le leo i la tau o lo o whaina o la tau soifuanga wha le aso. Ona o suinga o le tau, e pei o wha, lo longa, o le whaaleanga ina o le ngatai whale, o le whaaleanga ina o whaatoanga, o le siitia o le vivela o le sami, ma awhi aifi ngota maia, whapea i maamu. Ai mai se le whaafonga ai, i popolenga o le Preschooler o le malo kiripati, le whaapea, e tau au lava ina le iselau ele mo na tangata ino nofu ai, pe a whaatuptupla ia pea le siitia o le suasami. O le fono la o le tausanga nei, o le a maua ai wha maumaunga ma wha amatalanga fau, pe wha asoa i to mai o iloa ma aitia, ma wha amautuso o tanga e a fuaini suinga tala fia ngai. O ta ua foi, o le au ngao le nei fono tanga, ina ia langona le leo tangata Pasifika i a fianga nei o le tau, o lo o fia ngai pea ma i tātou i aso uma. O tātou tala ia mo le aso lua, pe fo ena mau atu le tātou tunu i Samoa nei, ia awa fo i lau mai mo whaafonga i lunga le ala atal TV TALA'LASI ma le leiti o TALA'AVI. Mli ngata i lu tātou tunu i New Zealand, ia whapea fo i ia i la tau lo lalam papa au i tue fia lalangi o lo mawhai on maua tātou fsota inga. Le ama osona whapoponga i le aso fo umuamua e mo te minei whamani atu le atua i fofuanga o le aso o Maina Vai mai Samoa, soifoia. O tātou telefone nei aso o au nātu e ala i le lango sua malosi a se tasle nei o au nanga wha bisinisi. Whaatasi e nisi o whalangu loa ma whaasilisilanga mo lau sila fia. E tui whatalo whatu sa mola o mai mo mele ne tula le fiafi ma lolon sa e nei aso. Alo mai es whapoponga masani fwele nei o lau talata. E ata satelite lauli nei o se vaenga te leo au o lo iei pei mātua le atunu o mai se vaenga fta ingo sa vili mati munga. Ai pei ta eo sa moa o se vaenga wau mawal lalo o lo ufitia i pei le atunu. E tolus futol tikiri le vela mo lunga sa wha mawina mai fale o lo le aso. E mo pia tolus fulu e ta eo le malu fuaina le poana po e luas fulu ono tikiri. Whaafanua le tau o se vaenga vai o peo mamao le ea o lo iei pei lunga Samoa. Mai a fiele tunu i au matimu inisi o taimi. Wingal tau malpo nei e wha asole i nā waoa matimu te ulu wawa asolo ai wha apea nai Willam whaititili.
Vainga mo le aso atai au, o le a ua ini se o taimi, mai te ulu wawasolo ai timo. Whapea nai William Whaititili e ono iai. Talo al tau mulunga tai whale, mo le pō nei, o sa vili o lai tu e lau anga ile lai e li masfuli ma maila le tu la. Whaasolo ina le lau tasi ni se o taimi. I o ngā sami saute e angi maalie mai le lau tasi sa vili. Whaasolo ina angi mai sa vili o tonga e li masfuli ma maila le tu la. O ngā lue lima le fitu futu. E mo ngatai whale le aso atai au, e angi maalie ma le lau tasi sa vili, whaasolo ina angi mai le lai ni se o taimi. I ngatai whale saute, e angi maalie sa vili o le tonga, ma ngalu e lima e le fitu futu. E suatu i male tai le afosfulu po nei mo le aso atai au, pe ele male tai to e lus fultasi minute lima le vave au. Suatu i le tau le sfun maltasi, pe ele kwata te e lima le afiafi. Ona toi suatu i ele o le tai luas fulono minute te e sfun maltasi le po. O le aso ele la tai au le luas fulono minute te e le fitu, ma toi ifol toi ono minute le valu le afiafi. Ma se mi poti le nā tau Samoa le afiafi, manuele po tau whasoifua. Good evening Samoa, here's another update of your weather forecast for this evening. Satellite loop of this afternoon shows a cloud band from a convergence zone which remains to the north of Samoa, whereas low-level clouds still affecting the group. Up here recorded a minimum of 26 degrees Celsius from last night, with today's maximum of 30 degrees Celsius. However, the highest maximum temperatures for today was recorded from Faleolo. Weather map indicates a weak trough of low pressure remains within the vicinity of Samoa with associated clouds and showers. Forecast for tonight, becoming cloudy with isolated showers and a chance of few thunderstorms. And for tomorrow, cloudy at times with isolated showers and few thunderstorms likely. Your marine forecast for tonight, northwest-west winds of 5 to 15 miles per hour becoming light and variable at times. For the southern waters, light and variable winds turning southerly of 5 to 15 miles per hour. Waves of 5 to 7 feet. And for tomorrow for the marine, light and variable winds turning westerly at times. For the southern seas, light southerly winds with waves of 5 to 7 feet. Here's a look at the tide table. High tide tonight will be at 10:30 for tomorrow. Low tide expected at 21 more minutes to 5 early morning. High at 11 o'clock in the morning. Another low tide at 5:15 in the evening, and high tide again at 26 minutes past 11 at night. The sunrise for tomorrow will be at 26 minutes after 7 in the morning, and will set at 6 more minutes to 8 in the evening. And that's our weather bulletin for tonight. Have a pleasant evening. Tau whasoifua.